Lahai jongsi nangkroipo pulote nangpajirpo dunoi ko. Kroikre pulote nangpajirpo un pen ke. Choklo ti korte atum, nangkroipo, nangpajirpo dunpo ta nangtum best friend lo manpo. Jirpo kalilo ko nang ke, jirpo cherat lo. Jirpo cherat chot ta kalilo nang ke. Jirpo sangman, jirpo phurui, jirpo hi-i lo nang ke. Kosonlo, Jobohu, punu pinu atum ke non along ke kopilo keklem? Non malom ke kola, hanjang enong athai pangthai bombom. Eh, hanjang enong athai ako, ba ko arni sopikpik ko ta jinso meme bo. I, tiko jinso meme. Sita ko pulang ko, dukvok ke, choklem nangkoklo lahai ta ho. Lake lalo tiko, choklem nangpo. Kosonlo nang e, rapdun ding ko la sai ahui. He ko, ipei po han le kepusi chelangdun ding hai ma ho. Neta rapdun uluk ko non malom theke. Laji ti nang non malom kam rapdun hoi bon, lahelo nang bang iklik nang nak le ko. Lale tiko, do join ho. Hiyamso ta nonsi kemelang tiko. Paninsi malom theke. Chongho phroksi no reng son hiyamso vang. Phrok helo ko. Vangji tema ko anarni keso sole. Kosonlo ante, non e ketang ti do ulang ma ko. Penang an dolang ko, tangta pon ta. Eh, to, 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 arnisi bak ne han ta nang hangrai nang ko, banghini cherapdun nang itum. Eh, kalang ma ko. Ante komo school ave arni vang vang ode ko, banghini cherapdun rin rin ra patang serak serak si nang ko. Choklo ti, nang rapdunpo ho. Mo ketang ajo vang le. Ok esa nangpachun ko. Choklo ti ho Jangja, ok chun nang tiko ho, chun na. Choklo ante, ne school ave arni vang vangpo, klemdun nang, dei. Ba, ko Jangja nang jirpo keme kemepik ko di na. Hei, ko nang pen ne angbong le, itum ke habi, hei hut pen ajirpo mati ko lasi cherap nangpo tiko. Lalo tiko Jangja nang puta ahok alam lo. Hei, Komarli. Eh, mat ne ma pu nang bo ko. Mantu le ko parok hem kedodun pen vang. Atumi si kevang ko. Koson le ko, kengsang ahem pen, kengsang alam nang arbak hu phedet ma nang ke. Ahai. Ahok ta lo ko Jobohu labang ke, Karbi alam chotene ne chitbon. Chote ne krai ma ke, Karbi alam ke ta chote ne ne lo ho. Eh, adahok atum ke, kengsang hem dodun ba mo hem vanglote Karbi alam thekthe pusi nang ta soi ma pulo ko. Pulo ko nangphan ke, kengsang atum kengsang alam nangthan pedet ma. Eh, tika, nangthan pedet. Cholo ho, neng nek chore no. To, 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 to. Nang lo ko dampo. Rong jui rap riap ya, os nangtum nangjuidun longji ma pu tiko. Tang ho ko Jangja nangjuidun longji ma tang ho. Netum along nangjuidunji pulote ko, eson son ni a-rules do, laso rules follow ni. Eh, laso rules alongsi follow le pulote netum along ke nangpajirpo dun longlelo. Eh, kalang ma ko, kopi a-rules lo ko, to tiko nangthan nangthan pajirpo lang ho. To Jangja, nang pangcheng o. Rule number 1, jirpo angbong ke chepachobai longle dei. Oi to, pachobai bilo. Rule number 2, bang aphan lam pinchat tabri. Oi to, chogi le ta kroipo. Rule number 3 abang ke, itum ajirpo kesung ahut rapdunvek ni. Eh, la rule number 3 abang henlo most important nai abang ke, chinilo bo. Lahai jongsi nangkroipo pulote nangpajirpo dunoi ko. Kroikre pulote nangpajirpo un pen ke. Choklo ti korte atum, nangkroipo, nangpajirpo dunpo ta nangtum best friend lo manpo. Eh, choklo ke ante, to nangni dun ho, lam chethan phit na. Eh, lam chalai pen kabor jada kami ni thekpiklo ti ho. Kalang ma, to ante nangpangnek soi soi noi ho. Ba, Komarli nangtum along nangkejuidun thu ke interest tan ko. Sonlo netum ke, ne pen Jobohu ke chepenjai thek tan le ma ko. Eh, nonsi ke komlo ko, aphrang thu ke ajor do do netum ke kachingnek nek. O paiya jo Jangja Jobohu okorjang keme. Ute ko, lang lang mi tan ko. Lang lang mi ko sita, amek si thi u ko. Da Komarli chongthuju nang da. Thai ko, monit ta, matha ta matha phure ma. Lason eklem kli ho netum ke. Ko, mo ke chongthu dura mo ke ik son chehang ham ra mo ke nang theng rin rin det bolo ko nang niu. Thang ri tika, ano vet tika ho, chongthu nang da, non son si chang nang pu tika. Hei ko, bang ta ano vet sita pajui nang thema. Son chongthudun tap nangne ho. Ipa beru klogi. Ba, ko nangtum ke nangjirpo alam nangjarjuji di. Bai ko nang nangthan alam le mesen bre nang arjupo tiko, non ke chokche akam tiko lake. Dak tiko marli, chongthuidun nang he. Ba, ako nang puni lam arjuji di. Ning oi lak lo ko neke. To, to, dam nang. Seta ne pen jangjang nangdodun choi de, reng sung tung te ko. I, nang long si nangdun chot pu netum ke, na seta nangchongthuidun de. Mo ko reng so ra pulo. Ta tio, mathari noi, ne dolo, dau. To, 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 to. क्या लड़की है। Abisi riko, mo ke ko, nangpatheng re ko. A arloso kelang kelang mesen ko jangja. Kri ka jebu nang ta, phaltu eng ma. Oi, arji kimi abang, nang men koson la? Tang nang hari de. वाह, क्या नाम है। Oi, komarli, laso korjang amen ke, tang nang hari de, pu ta ho ko. Oi, korjang, hala nangphu angsong apel nanglik pining ma. Ei, nanglik pira nangchonrup thate angsong pen, nangri chinglok i mene. Nang jongsi anangthinji pulote, nangchonrup ta thangthelo tikang hon. Jauko bang ke, ai kechehang labon, phone chingkilo ke. Dai, lai phire nilo ti. Jau, thelong lo, dam lo, nasi kehang hai lang mati ka. O te ko, dam dam jui lo bo ko. Nang than mati, jata phere nangne de do bu. Phere nangne kali komarli jo, gunda vangbomlo jo. Kolo, opaya. Neke ke katlo. Oh, nangtum helo bobo ben ne bongso han kachongthui ret pu? Netum kali akhai, netum kali. Ei, nangtum kalite komatlo? La jo, itum aphi karjap abang. Ei, la nephi karjap abang jo, nephi karjap abang. Oh, nangphi ke bang ko-ansi karjap aret bang dolang. Ha? Ei, jubahu, avelo bo ko itum ke. Laso arleng re piko kat-etlo ko la. Nangtum non pita lason klembom lang di thalang. Ai jau pai. O pai song, nemi angsi nangtheng rup rup detlo. Ai, nemi angsi avelo, nemi angsi palanglaplo bon pai song. Ik komarli, apa mo arloso ik, dam-etlo ma ko. Monit meme ko nang. Nang joine pen loklo netum la-an reng keso nang. Arloso han chongthui pakam ma nangkatjui. Ba ke, a-ik nangham pusi neke nangkatji lake, nangtum ta nangkatdun mele bonte. Netum aphan ta nangthanpon ning le, ako kecheng kopen ta nangpulo bo. Kopilo ma ke nang-epu ke? Chongthuidun nangne pu kecheng kopen ta nangpulo mati ko. Lahai enjoyment kedo jai nang bo ko. Nang enjoyment along netum si reng nangsodun relo ko. Thang ke lake, ne nai kason nangtum ta nangkeng ke nangkatjui theklo nangtum ta. Arleng meme ko nang, jirpo atum kesung homoi nangkerapdun thek-oji abang kali ko nang. Jirpo kalilo ko nang ke, jirpo cheraplo. Ahok ajirpo kali ko nang, ahok ajirpo asonte kesung ahut ta cherapji, ako kaheno akam ke japon pedetji. Pini pen ke netum along nangjuidun nok ko nang ke, jirpo kalilo nang ke. Hei, komarli, la-an vela lam ta la-an pasilur thek ma nangtum. Pasilurpo, nangsi netum aphan kechokche akam nangkejapon ke, non ke itum ke reng supruilo. Jirpo kalilo ko nang ke, jirpo cheraplo. Jirpo cherap chot ta kalilo nang ke, jirpo sangman, jirpo phurui, jirpo hi-i lo nang ke. To, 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 to. Choklo ko, mo next time ne klemlo. To, nesi chokchilo to. Nangnelo ko, netum ke nanglo nangjuidundelo. Ba ke la chiche vela lam ta la-an ma. I, la-anlo ko, nang son son jirpo ke ali si avi. Ne pen jubuhu ason i, netum ke kam kaheno ta klemkle, juirapet dorapet ako itum ke cherapik chinghonpik. Sita nang ke nangkejuidun pen itum aphan pasung lok ko. Cholo kali, pasilur reno, nangtum tum son jirpo ke dopik lang, kedamlo ni. Damna, anpar netum nangjuidun ri ko. Laso monit along juidun thu binlo ko jangja. I, dika, monit meme ko la, ekdom akecheng kardep ning he. Alang kechokche chibikok si untik aning chepathi de kanglang thikon ta. To, to, jubu, cholo ko la, ning chepathi re nangnelo. Amonit si chokchelo la, aphu ave ke. I, lake lalo ko. Non pen ko, penang penung atum aphan juipon rap nangne ko. I, monit me vang vek ko, ekdom lang pakka lang pakka ning ho. Nanglitum ta lo, monit mesen mesen atum pen le, jirpo jirpi chibi tu de ho. I, kalite, nanglitum ta, ne pen jubu asonsi, bang ajoine reng sun nang ra pule ma. I, lasi, sabdhan rahe, satark rahe. Kardom.